Grootman ḽi khou ḽa ndi breakfast. Ya. Vho fara mini? Ndo fara lupapa lwa khuhu. Ndi nyabe. Vho Manavhela. Vha gai? Vha khiu masela thesi dza Ṱhohoyanḓou. So Manavhela a vha mbudze man 16 June vha i ḓivhela mini mukomana? Eish, ndi ḓuvha ḽa mutakalo, ḽa mbofholowo. Yeah. Ro tambudzeswa nga makhuwa. Yeah. Zwino ri lwela, ri takalela u vhofholowa vho riṋe. Yeah. Yebo. Vha na mufumakadzi? Ndaa. Vho muwana vha kha ḓi vha youth? Eish, vhone vha songo tsha zwi amba. Wa kona u bika zwine wa fara. Ei, u to dia delele na tshibasa ndi mutshangana. Ndi mutshangana? Nda wona. Vho muwana gai? Ha Majosi? Aṅwa tshinyamani.